เจซูรอရှင်เอกมหาปันฑิตมโกสยารอพญาจีอมราปุราမျိုးมิงลายิตาตมายองจีบ่တွင်29ရက်26ခုနှစ်၌ဟောကြားဆုံးမတော်မူကတော့ဩဒိศကောကောစနိဝရဏတရားရှိနေလင်ကျွံဘွားရောက်တော်သူနှင့်တူဖို့တရားတော်နေကအစိမ့်နှကံဆိုတဲ့မပြတ်လေးကျက်တဲ့ဂန်ရှိပြန်တော့လေဒီတဲ့ခါကြတယ်ရှင်လေဒီလုံးနေပဲသေးပြန်တော့လေ ဒါကဓမ္မတွေခဏခဏပြောနေရတယ်ပြုံးပြီးဒီကလာစုတေစိတ်ကြရတယ်ဆိုတာမှတ်ထားနော်ပြုလို့နေကတောင်းရောင်းလေးနေကြမယ်သာရီသမီးရှိပွားရေးနဲ့ချင်းကုန်းနေကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တရားတွေကဘာမှအသုံးမကျတဲ့အတွက်အကူအညီမရတဲ့အတွက်သေးကြတာလည်းခါကြတော့သေးတယ်ဆိုတော့ကတူလာဘူးလို့နားလဲပါပြီ ပြုံးနေသေးတာသွားရလမ်းမြင်ပြီးမှသေးသလားသွားရလမ်းမြင်ပြီးမှသေးတယ်ဆိုတာကတော့အေကံပါနော်မှန်ပါဗျာသွားရလမ်းမြင်ပြီးမှသေးတယ်ဆိုတာကတော့အေကံပါနော်မှန်ပါဗျာအဲ့တော့နေရင်မကောင်းတော့သေးရင်မှလည်းနေရင်တော့ကမကောင်းခဲ့တဲ့အတွက်နေရင်မြင်ဝိညာဉ်မချုပ်ခင်ကမြင်ရတတ်တယ်မှန်ပါဗျာတိရိစ္ဆာန်ပုံတွေတိရိစ္ဆာန်တွေသွားလာနေတာတွေမြင်ရတတ်တယ်နော်သဘောကျ အဲ့ဒါနေမကောင်းတော့သေးမှလည်းမကောင်းတဲ့နှမိတ်တွေခြင်းလာတော့။အော်ငါအနေဆိုးနေခဲ့လို့အသေးဆိုးတော့ပြန်ငါပေါ်ရောက်ပြီလို့မလာတော့ပဲ။လာတော့ပါဗျာ။ဒါရီသမီးနဲ့အနေဆိုးနေခဲ့တဲ့အတွက်အသေးဆိုးငါပေါ်ရောက်ပြီဆိုတော့ဆရာဘယ်သူမှမပြောရဘူး။ကိုယ့်ဟာကိုယ်မြင်နေတာ။မှန်ပါဗျာ။ဘာမှလန့်ခီးကြီးကငရဲမီတွေကလည်းတဟုံးတော့နေတာသူမြင်ဗျာ။တောင်ကြီးတွေချောက်ကြီးတွေကျင်းကြီးတွ
nang ko diao che ga le mien ya bian mien mi ra le belo ma le lan ba lo ba le ma ya di nia ba yao twa ya do me adibhe ga te cha na a ra yao ne kaung ma te kaung me so da ko phin u ra bu ro da ga tit to te cha ma ma ba a khu ni so lo shin phin te so la lein me so da le nyin ni bu ma lo ro che ga ông na đi học, bà na ta mà là, ông na nói thì người đó ông na yêu, anh người đó yêu cả, giám bì giám để yêu sao ra cũng, hết rồi, người đó đây cả, ông na bên nhà chị đi học cả, đi cả nhà già cả rồi, hôm nay anh nó mới đi miền này, tôi đi ra này này, nghe mi, nghe chúng ta đi cả khóc chết chết, tôi đi ra này miền rồi, bây giờ ông na đi học mới già, à thế miền ra, ông miền ra luôn mới lấy. Không miền đấy bia, giờ mà đi miền mù là miền mù, nó thấy mấy loại cổ phiếu này, nó vào đi miền này vào đi miền này miền này cả, ông mà tuổi già này đi ra miền này đấy, thưa ông, thưa ông đây là xem giờ mà phía ta yêu cha là có miền là nó mới cả thế gian, thế là thế gian mới là thế gian phía đấy vô chủ bảo vậy. Thế cha nó vô chủ đấy là miền này chỉ bảo đấy là miền không đâu, miền không đâu đấy, miền gì chỉ bảo đấy. Thế là chẳng phải cái mà đấy, cái phụ chính mà, nhân nhân sinh nhân sĩ đông, biến mất sinh bộ nhà này cổ phiền, cố ý, công này ý để cha về nhà vài số lâu xa. Lăng ông bia là bố của bia này lưu xin miền, lấy về bố của cô ấy vì bị cô lấy phổ chân yếu nghỉ. Mấy yếu vui là? Ê, đá chào. Hú, ta là ta là nế yếu vui à, ta đi ra cái bếp bóng mà hú nó. Thế cái này chào mà nghe mì, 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 A gom nhà ra chân nhà ra tê dù bè sửa ra quá của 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 tê dù bè sửa ra quá Gambe gandhi vadi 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 em đã miễn chế rồi bây giờ kinh cơm ăn gì hết rồi, giờ bây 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 giờ
ဟုတ်ပါကြရောမာကန်သာရဏီဆိုတဲ့အတိုင်းငါမသေးခင်ဆုံးမပြရကြီးကွာဝိပဿနာလုံးများလုံးကြစမ်းပါဟာထိုကဲမှာမလုပ်လို့ရှိရင်မင်းတို့အနေဆုံးနေတဲ့အတွက်အသေးဆုံးမင်းတို့အတွက်ငါမကယ်နိုင်ဘူးယခုချိန်ကပြင်ပြရစီဆင်ပြရစီဆိုတာကိုရမျက်စိနဲ့သတိပေးချာပြန်ပါဗျာဒါကြောင့်ငါပြတော့အားလုံးတော့တရားဓမ္မတော့အခုချိန်ပြင်ပြဆင်ပြပါဆိုတာသတိပေးပါတယ်ပြန်ပါဗျာပြန်မှာဘာလို့ဆိုတော့ วิปัสสนาเอาลงไปอ่ะวิปัสสนาเอาลงไปอ่ะมั้ยဆိုတော့ရှင်ပြန်วิปัสสนาဆိုတာတရားဓမ္မတို့ရှားပြီးလုပ်နေရတာမဟုတ်ပါဘူးမှန်ပါဘူးကိုယ်ခန္ဓာကိုကိုကြည့်ရုံပါပဲမှန်ပါဘူးကိုယ်ခန္ဓာကိုကိုကြည့်ရုံပါပဲဆိုတာမှတ်ထားပါဝိปัสสนาဆိုတာဘာပါလဲကိုယ်ခန္ဓာကိုကြည့်ရဲ့ခါကြတော့ခန္ဓာတွေကအဲငါကလေးရောရကလေးတို့ကြိုက်ကလေးတို့ပြင်ကလေးတို့ ဒါရင်းကခန္ဓာကစိုက်ကြည့်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြတော့မပြောဘူး။ပြောတယ်ခါကျလို့ရှိရင်ဒါလေးတွေကဘာပါလဲမလို့တွေးမနေနဲ့ခန္ဓာကြီးဖောက်ပြန်မှုလို့တွေးလိုက်ပါ။မှန်ပါဗျာ။ဘယ်လိုတွေးကြလဲ။ခန္ဓာကြီးဖောက်ပြန်မှုလို့ခန္ဓာဖောက်ပြန်နေတာပါလား။ဖောက်ပြန်နေတာဖြင့်ဒါဒုက္ခသစ္စာတွေပဲတော့မှတ်လိုက်တာ။မှန်ပါဗျာ။ဥပ္ပရိနာမလက္ခဏံဒုက္ခသစ္စာဆိုတဲ့အတိုင်းခန္ဓာ
bỏ lại nên đã đốc cả thế giới rồi là già về đốc cả thế giới rồi là già về luôn nhà ngay sai chỉ đi vào sai chỉ là cái nhà ngay đốc cả thế giới là bị vào bỏ vào hôm nay ngay đốc cả thế giới là bỏ vào lại chỉ đi vào lại chỉ đi vào đốc cả thế giới này lại chỉ là mấy cái thế giới chỉ đi ra ấy là nề không nề ra luôn mà lại xong bỏ ra ra đốc cả thế giới nó miền đà ra bỏ ra ra miền đà ra ấy đã giàu ở đây lấy gì nữa đó đi khăn lấy gì để mà ba thế giới này mà chỉ drone số lượng sao ba mà mấy người già mà lừa đảo nó có gì luôn nó gánh phật đạo vậy đốc cả thế giới chỉ luôn đốc cả thế giới về biểu bộ giả là vậy là ba chỉ luôn ba biểu là vậy đốc cả thế giới chỉ luôn đốc cả thế giới về biểu đó là ông ấy sai gì à hôm nay đốc cả thế giới chụp chụp hôm nay là đam mê rồi giả rồi rồi giả rồi hôm nay công rồi rồi tôi giả biểu có biểu mi hôm nay giang rồi rồi hôm nay là Allah sa rồi rồi nhiều người ấy gặp những tên đồ đồ lô tên đồ này nhiều người gặp những tên đồ này nhiều mà về đồ gì mà tên đồ ra chết là gì anh tên đồ ra là phao biển quá biển gặp những cái đó mà rồi lô mà phao biển thì sĩ đã đã về sĩ thế ba đến sĩ vậy phao biển thì sĩ đã đã ba thế sao ở đây thì cái đó mà thì nhà này lại bị cái là nề đó rồi lô mà này nhà ra lại nghe mà sôi đó, bên ngoài có phao biển biển gì ra đi xin đi đó, phao biển biển gì ra đi về tuổi này cái nào, thế đó, ô khăn ra sôi ra đâu là mà để sôi ra là sôi ra gì à bò là, bây giờ nói là khăn ăn này tân ăn này tuổi này đúng rồi đó, khăn ăn này tân ăn này tuổi này đúng rồi đó, cô khăn ăn kiếm mấy nhiêu vậy này đúng rồi đó, thuốc cái thứ sai rồi, thằng nào mà đi được rồi, tu cái áp ôn này à, cái lô tu chăm mà lô cái lô cái gì cái là sao, này cái lô, khăn đan này, đan này, này đuôi này đúng rồi, tu áp ôn luôn chứ, cái lô nhà này đuôi về đây cái khai giá rồi, phiền, hôm nay là phao biển, đi nay là biết gì, phao biển biết gì là ý suy nghĩ rồi, phiền mà áp ôn gì à, áp giá gì à, miễn đi, cái này mà khăn đan này, đan này quay qua đây khai, khăn đan này nhà này đuôi qua. Mà chú cái này đó khăn đàn này đàn này đuôi chú lại biến đó khăn đàn này bình nhà này đuôi lại đó đàn này quê đó ấy đó thì cái đó mà rú cú bió đấy nó lông hả em mà đang dễ chi vào đấy mà sao mà thì đấy này đó qua lại ra lại nghe lại khen lại cú tua chân tua lôi ra cú thay nhân thay lôi ra cú bió chân bió lôi ra sau đó đấy thì đàn này khăn đàn này đã ba đấy chứ đại vua đã đo tâm lực bát tri, huệ na đã đo tâm lực bát tri, số ra thế, như vương ngã về huệ na ngã về khăn ngã về ngã gì ngã rồi chẳng có nên ngã về, ngã lúc chẳng lúc nên ngã về, số ra khăn ngã này thì ngã này mà đuôi u la, ở đây thì khai đông mà rồi, chính này thì khai đông mà rồi,
Bên này mà phao biển để gì đó mà miền này. Miền này cái bây giờ bây giờ đi về phía đi về đây là cái gì mà để quay vòng đi xong vì khi nào chỉ như thế cái chợ này phun ra ông đi nhà nhà đi nhà thì mới được phong phi mà bà má mà đi để khán giả đó khán giả này thân là này đuôi này bà má mà đi để khá đi lâu nên mẹ quên là để khán giả đó khán giả này thích là đuôi này nhưng mà là đâu có thích là đuôi này thích là đuôi này phải chứ ấy đi cái đó cái đó mà đi đi lâu khán giả này bên nhà này đuôi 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 bên này để khán giả đó khán giả gì cả cả đúng là thế giới chỉ là đúng là thế giới chỉ cái đó mà đi sang chỉ là nhà ngủ biếu này, mà biếu là, yêu số nào là yêu số này luôn là biếu này, chỉ đàn nào luôn là, chỉ đàn này luôn là khán giả là biếu này đó, ai là khán giả biếu này khai giả là xem xem, ô yêu số này cả, ô chỉ đàn này cả là nhà ngã lại đi vào, ai cái đó yêu số chỉ đàn này luôn, không yêu cái đó mà đi nhà ngã lại đi để khai lối chân dia dia chân dia dọn dẹp mông dẹp đi ra bò mờ lại, dọn dẹp mông dẹp bò lại ra đi ra đi nhận tết để luôn mà lấy đâu, dọn dẹp mông dẹp bò lại để luôn để ra đâu mà đi, mà chỉ có mà phải mình nè, dọn dẹp mông dẹp cũng sẽ là bị rơi nè, mấy nè là siêu bị bả, siêu bị để khai giờ để ra đi đâu, dọn dẹp mông dẹp miên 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 đi, mà lưu chân đi, mà lại đi, đấy mà lưu chân đi nhận đi mấy nhận đi. Mà lưu chân lưu chân, cái đó mà rồi dân dân mong dạy thì chúc dọc quá. Dân dân mong dạy thì chúc dọc quá vì thì cả là vậy. Thế cả chết đồ phía xe ưu là vô đồ gặp chết xe. Mình có nên hòa phiền dân dân mong dạy thì phó biển đã đi vay đuổi này là yếu khu đồ phiền. Mà đuổi vô sổ lưu chân phiền đồ cả chết xa nè. Nhà nè quay đồ vì thì cả là đúng cả thế giới số này nếu bạn này nhà này đoạt đuôi, đúng cả thế giới này nhà này khỏe, đúng cả thế giới số này nếu bạn này nhà này đuôi, thế là sao? Đi lâu thì cái này mà đủ, lâu mà về số này sẽ tự đi xem cho mà bạn. Yến gia mông gia, yến gia mông gia mà yến kiến gia gia rồi mà. Học viên biết gì đâu, học viên biết gì đấy rồi, mà miếng lối xem xem, khai nhân nhân lấy số đấy, thấy gì là mà, thấy gì này đuôi lại, tân an này đuôi lại, phải rồi mà nhân này là mà đuôi mi, đây là ủa cái này số đấy, thấy gì tân an đuôi mu cố khoe bị cái là, nhân này đuôi mu cố lâu lâu đã ha, ủa cái này lâu lâu mà lại xem, có phải, cái này mà là thấy gì tân an này, khai nhân này đuôi. Tôi sẽ làm cái gì không nhìn thấy về bây giờ cái gì không nhìn thấy bên này cái khai giờ khán nhà này nhà này tuổi bên này khán nhà này nhà này tuổi bên này cái khai giờ nhà nào mà hoàn nhiên ngủ vậy? Ở đây mà mình gặp phải anh ta đi về gì ra đây đi miếng là? Ấy cái đó miếng là cái khai giờ đó. Ồ, phải biết anh về gì ra miếng lối xem miếng. Hậu đại mang ra đi để nhà này vấn đề giải quyết. Thì phải biết anh về gì ra đi miếng mà miếng luôn. Thế là mà để cái chi ở đây chịu ở đây miếng là đó. Con này cái yếm mau nhìn người mà la rú, em đang nhận được là ra được làm mà bị rồi, mà chỉ nhận được tha mà biết lấy phản đấy, nhận được là này rồi số bị xe đó mà đi bê để đuổi, cái này là ở đây nhận được là ra vào là số bị cái là sai sai số số về, mỗi ngày này về sai sai số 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 về vào, sai sai số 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 ra cái này bị cái là không nhớ cái là mà đi đi, chỉ nhớ là đi số mà phiền. Ừ, cái cô bé mà lôi chân thì à phải là sửa là mà làm được, mà lôi chân thì à làm được chân, chân vui là có, mệt có sửa đấy đấy, vui là có, chứ còn nhà được mà lôi chân là thì mệt có mấy cái gì ba vậy, mà lôi chân là ba vậy, mà lôi chân là mấy cái gì ba sửa được, chân mà lôi chân là bao cổ mà xí cả, đâu cả thế sao, ít béo bé bị thì cả là do bị nia là thế sao, ít bò là bò là. Bỏ lại không? Ấy cái đó bỏ lại là sao lại đó? Nhiều là mấy cái số đó mà, phải không ạ? Tuy cái này miệng mày, cô lúc đó là ác độ đấy chứ? Nghe ở đây nghe em đi hôm đó mày ra, lấy sẵn bao nhiêu khuôn này đi đi là cái mày hà đi hà, hú luôn miệng đi ra bao gối chả đâu, phải không mà lạ đâu? Mà lạ đâu? Đi
mà lúc đó nên nhận là đấy sinh ra sa vi thì cả là ấy thì gì cả nên làm mình nó mới đi cố do ra mày bố bà nó mới đi nghe nó mới đi tới sáng nó mới đi à ấy thì sinh ra sa biểu ấy là gì sinh ra mà lúc đó nên sinh ra khán giả mà lúc đó nên sinh ra biểu bài đấy rồi thì cả nên rồi là bố nhà sinh ra đi ấy thì cái đó mới ra rồi thì bố cố về mấy sai giờ bố cố Devi số giờ bao giờ mà lúc đó nên bố cố Devi rồi mà lấy ra nó không yêu lấy xin lấy dùng thì về à lấy ra mà yêu thì làm lấy ra lấy xong nó đủ đi nó mới đi về lá chân anh ấy đủ đi nó mới đi lá chân nó dùng bị cái là suốt đời thì chả có anh ấy nói mấy cái xe này không có mấy cái xe này là bao nhiêu là gì thế là anh ấy không nói lấy rồi thì không biết đâu bạn tao bảo chưa cái lối chào mà thế là ai luôn vào đây đi làm của mà tôi mẹ bố của lại đủ khu mà mấy chị già của đi làm rồi là ai luôn đây sống nhà khán là khu về đi làm rồi là bà vào đây ai luôn đây sống nhà khán là khu chứ bà đấy rồi là mà trả lại cho tiền sống bên sống ở nhà rồi đấy dùng bị thế nào nhớ xem là này mà thế nào mà cứ chuyện là tiền mà về về lúc bây giờ mà đông số lượng tiền, không ai biết được nhà công ty đem nhiều không chấp à? Sau khi lo tiền thì phổ biến là miền Bắc lên mà, chắc chắn gì bao nhiêu phổ biến là mông Bắc lên mà, chắc chắn gì bao nhiêu phổ biến là cái mà lo tiền Bắc lên mà, mà lo tiền phổ biến là biết gì đặt để dùng làm mà đi, cũng chốt Bắc lên mà, chốt qua đây khai giá lo tiền mà lo tiền này nhà đi đấy, phổ biến biết gì mà mất gì đấy, ta đi lấy cái gì ở đó để xem. Lần này là nhiều là thế sao? Sợ là anh em đã biết sự việc nào, ông ta nào biết sự việc nào, sợ là cái này, suốt đi bây giờ mà thấy này mà khai miệng lên đi bán nhiều miếng nào vậy? Hey, cái đó miếng nào đấy? Cái giá đó tiền, cái vụ đấy, cái miếng đấy, công ty như vậy, à bây giờ cũng làm gì? Phải làm này đi. Hey, mà làm này này, tiền gì nhiều? Thì cái đó mà đi, chú già đó, thì cái này già đó, đi ăn mấy đi ăn mà làm. Tu cái nắp gì nó mới đi cái nó mới đi nay thay đi cái lá sai bị đi cái rồi bây thay chấp bàn nay thay chấp bàn này đi luôn cái lá rồi. Nhìn về ôi ôi xong bị suy ôi ôi cái mà tung vào suốt luôn. Mới đi đi ôi xong bị đi cái lá suy đấy đi là đi vào được khó đấy. Sợ đó. Sao nhà mà ra phố mà đang nhà mà ra phố đang sợ đó. Biếng bị lại có đó. Ở đây chẳng phải là mà mấy xe này mấy đi ôi xong bị đi cái lá. Dùng để của sáng yêu ông chân, yêu cuộc chiến ngay sau vì khán giả yêu phóng viên, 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 yêu ông đi ra cố gắng ra nếu ra nát nát cụ đuôi ô vì thế cái ra nếu ra nát đi bên bài chị bà bên này làm đồ nếu ra nát bali đồ nam mê bali đúng nhá nếu ra mê phụ đa ra đẹp đi áp chế tay ông đu nếu ra nát đi áp hoa bê bên đa đẹp đi áp ula bù đồ gà đi đồ mãi gặp bây giờ mà ông nhà cám ác sanh ni vật nào ra đấy, chú ấy sanh ra là nhà ma ra này về, ni bàn giác đi, giờ vào đây ni vật nào sanh là mình đi gặp yoga, yoga suy ni ra này về, thế sĩ công cụ đại lưu ya, mấy ai là du lịch, mấy phụ nữ mà lưu ya, mấy sư phụ sư đệ đây cho bao lưu ya đi, chín năm mới ra ni vật nào luôn mình đi, tiếc sung anh đi khó cái đó, du cái này. Thế nào sẽ ra xây mà khánh nhé, mấy giá sẽ ra xây dây, cố xây dây, cố bà nâng nhé. Thế nào cố quên là lối xây, ấy là tiền nó ra. Thú gà là ấy là tiền lại đề xây rồi, đoàn ra thảo nhí đây chá, tổ lục dân mà phải hạ đi gà bùn. Thế hạ đi gà hóa nhà gà là tu chá đi. Thế là chẳng, thảo chá nhé là bác cổ này, tu thó chồng lê, tu lê, mất phổ trái là thế hạ đi. Thảo chá nhé là bác cổ này, tu thó chồng. Mất phổ trái là thế hạ về. Cái đó là tên này tông bí dọa là cái đó mà rồi đi này lên nằm bác của cánh bà linh này lên nằm bác là đi ăn hụ thì nằm bây giờ bà nà gà răng cốc hụ ốc đi xa đá đi á
ဟုတ်ပါဘုရားတခုသောပစ္စည်းရှိတဲ့အိမ်မှာအခန်းစီကျွန်လေးတွေအိမ်ကြီးမလေးတွေအိမ်ကြီးရပ်ကြလေးတွေမွေးမထကြဘူးဟုတ်ပါဘုရားတကယ်လည်းဘယ်လိုပဲတရှင်ဘုရားပြောပွဲအမျိုးမျိုးလူမင်းလာပွဲအမျိုးမျိုးကိစ္စတွေအကျယ်မင်းလာရှိတယ်လို့လောကကြီးကမှာထားတယ်အခန်းသားတွေကိုညာတယ်သူ့မှာတော့ရှင်တဲ့အိမ်ကြီးဖြစ်တယ်ဆိုအိမ်ကြီးလုံးနေပဲနေရပါတယ်ဟုတ်ပါဘုရားတခြားဘာလို့နေရသေးလဲအိမ်
ဥဒိစ္စကိုကုစ္စဥဒိစ္စရှိနေရင်လည်းခုံနေပြီပဲဥဒိစ္စဆိုတာစိတ်ပြောင်းနေတယ်တော့ကိုယ်စိတ်ကိုနိုင်နေရဲ့ကိုယ်စိတ်ကိုမနိုင်တော့ဘူးတဲ့ကိုယ်လိုတိုင်းနေရတာတဘောပါတယ်ကိုယ်လိုတိုင်းနေရတာတဘောပါတော့သခင်စီခိုင်းတယ်လို့ကြားဒါဖြင့်အင်းစီမလေးအင်းစီရောက်ကြရင်းနဲ့မတူဘူးလားပြင်းမှာပဲလို့တရားမှာမိုးဆွေပြီးနေကောင်းဝင်လမ်း ပြန်မှာပဲလို့တရားမှာမိုးဆွေပြီးနေကောင်းဝင်လမ်းနေနေဖုံဖုံပြညတော့လဲသူ့မှာအင်ဂျင်နဲ့ဒူတဲ့ကိုယ်မလိုက်တဲ့စိတ်နဲ့ဒူနေရတာဘူးမှန်ပါဗျာကိုယ်လိုမလိုက်တဲ့ဟောစိတ်ကထွက်ပြင်းနေတာထွက်ပြင်းနေတော့ကိုယ်လိုလိုက်ကလိုက်ပါဗျာအဲကိုယ်လိုမလိုက်တော့ဒီစိတ်ပဲလိုက်ပြီးဒီကလာနေရတော့ဥဒ္ဒစ္စလိုလိုက်နေရတာဥဒ္ဒစ္စကတောင်းတောင်းအောင်ပြုလိုက်မြောက်အောင်ပြုလိုက်အရှိအော
ကျွန်တော်ကဓမ္မရှင်စားတာဘောတဲ့ဟုတ်ပါဥဒိစ္စရဲ့ကြုံကျင့်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒုတိယဟာဥဒိစ္စသွားရကိုယ်တိုင်နေရတော့ကိုယ်သဘောကိုပါသေးတယ်ဒါဖြင့်ကျွန်မဖြစ်စဉ်းစားဥဒိစ္စရှင်းနေပြန်လို့ရှိရင်လည်းဒကာဓမ္မတို့ကျွန်ဘောနဲ့သက်ရှင်နေရတယ်လို့ခင်ဗျားကစားသားဟောလိုက်တယ်ကျွန်ဘောနဲ့သက်ရှင်နေတာကွာ ตบบ่จ้ะอุริสะอุมาตองไปปี้ตัวแล้วเอ็งตองไปกันนะกัวไล่อ่ะเหมี่ยวไปปี้ตัวเหมี่ยวออกปี้ตัวเหมี่ยวออกปี้ตัวแท้ปี้ตัวแท้ปี้ตัวแล้วเพียงอุริสะปี้ตัวขันธ์ก็ไล่นี่တော့ดีขันธ์ธ์เนี่ยมาอยู่หน่าโกไผ่ละจ่นล่ะอุริสะนี่คือว่าทะคิงอโลโซไล่เนี่ยไล่ไอ้แกโลไล่นี่တော့เพียงแม้มาพระญาติป่วนเตียก็ အမျိုးမျိုးကြွတန်းတွေပြပေးကြတာနင်းညာကလည်းသူနဲ့ဆိုင်ပါရလားမဆိုင်ပါဘူးအဲ့ဒါဘုရုသတ္တိဆိုတဲ့ရေးမိကြဘုရုသတ္တိရှင်းပါဘုရားဥစ္စာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာကြုံဖြစ်နေလို့ဥဒိစ္စလိုသာလိုက်နေရတယ်ဘုရုလိုလိုက်နေရှင်းပါဘုရားဒါရမတို့ဥဒိစ္စရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကကြုံကြုံဘဝရောက်နေတယ်လို့မှတ်လိုက်ချင်ပါဘုရားဥဒိစ္စရဝန်းနဲ့ရောက်လိုက်ရင် ကျွန်မဝရောက်နေတယ်လို့ပေးချာမှာဘုရားစိတ်ကဖွေပြည်ဒီပြင်းနေဟင်ဖွေပြည်ဒီပြင်းနေဆိုတော့ပြေးရသူကလိုက်နေပြီပြည်ကြုံပြင်းပြည်ဥဒိစ္စကြုံပြည်ပေးကြတယ်လို့ပြေးရလိုက်ရတော့ဒကာဓမ္မတို့ဘယ်လောက်ပြောင်းသိုးသရုံဆိုလို့ရှိရင်ဖြင့်ပုံရင်ပြောရခြင်းဖြင့်ဖွေးမိမှာပြောင်းအောင်မိလို့ရှိရင်ဖြင့်ဖွေးပြည်တယ်လို့ဒီပြောင်းအောင်လဲရတယ်ဖွေးမိမှာသွားရအောင်မယ်နော် ခွေးသူကအအောင်ကလွှဲနေတာဟုတ်ခွေးမိမှာသွားပြီးပြောင်းဆွဲတော့ခွေးပြည့်တယ်လို့လိုက်ရတယ်ဆိုတဲ့အိဗေကလည်းဘာမှသံသယရှိဖို့မလိုဘူးဒီမှာလည်းဥဒိစ္စရှိတဲ့ယုံနာတိဥဒိစ္စကပြည့်စင်တယ်လို့ပြည့်နေတဲ့တရားနောက်ကိုဒီယုံနာကြီးကလိုက်ပြီးဒီကရာနေရတော့သူ့မှာပြောင်းအောင်တော့ဖြစ်ပြီးဒီကရာအမျိုးမျိုးသောဒုက္ခတွေနဲ့မကြုံရဘူးဒါကြောင့်သူ့မှာကိုယ်သဘောလားတဲ့ဥဒိစ္စ တို့ဤသဘောအဖြစ်နဲ့ပဲရလိုက်နေရသလားလို့ဥလာဘူးလို့တကားတက်တော့မေးရမနဲ့ဖြေပါဥဒိစ္စဤသဘောတိုင်လိုက်နေရတော့ကျွန်ပြတ်နေဘူးလားအဲ့ဒီကျွန်ဒီကားလို့ဆိုလို့ရှိရင်ဖြင့်သခင်များသုံးဆောင်နဲ့သခင်များစသောက်သလိုသခင်များဤနေထိုင်ရင်ချောင်းကြီးတယ်သူတို့မှာတော့ဒီလိုများခံစားစံစားချောင်းကြီးပါရဲ့လားလို့မေးလို့ရှိရင်ကျွန်ဟာကျွန်လိုပဲနေရမှာကျွန်ဟာပဲနဲ့ဆိုပါ ကျွန်ရဲနေရတာခင်ဗျားတို့တန်တရားလုံးပါဒီဥဒိစ္စဓာန်ချက်ကိုမတွန်းလှန်နိုင်တာနဲ့တန်တရားခရီးတယ်ဖုံဖုံရောက်လိုက်ဒီဖုံရောက်လိုက်ရောက်ချင်တယ်လို့ရောက်ဖုံမှာသေဖို့ဝင်လိုက်ဖုံဖုံမှာနာဖို့ဝင်လိုက်ဖုံဖုံမှာဥဖို့ဝင်လိုက်အလုံးစုံပွဲတွေအတုပါပွဲတွေကြီးနှွဲခဲ့ရတာဥဒိစ္စမနိုင်ဘူးအတုပါပွဲတွေကြီးနှွဲခဲ့ရတာဥဒိစ္စမနိုင်ဘူးနာပွဲတွေကြီးဟိုဘုံနှွဲရတာဥဒိ
ကျွန်တော်ဘောကမှာလော့အောင်တရားတဲ့တို့ဥလာဘူးတို့မလို့ရင်မဖြစ်ဘူးဥဒိစ္စတော့လိုက်နေရတာနဲ့ပဲအနာကင်းအသေးကင်းတဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုဘယ်တော့မှမရောက်ဘူးရောက်နိုင်တယ်အင်းဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဘောကမှာလော့အောင်တရားတဲ့တို့ဥလာဘူးတို့မလို့ရင်မဖြစ်ဘူးဥဒိစ္စရင်းနေလဲရှင်သုက္ကစိတ်ကပြည့်ပြန့်လာပဲဟိုပြေးသွားဒီပြေးသွား တရားကိုအားထုတ်လို့မရဘူးကျုပ်တော့ခက်ကြပဲဆိုတော့သူကြုံပြလို့ကြီးတယ်ဗျာဒါလည်းပြောလို့ကြီးတာပဲကြုံပြလို့ကြီးတယ်ဗျာကြုံပြလို့ကြီးတဲ့အကံကိုဘုန်းကြီးများကကိုပြင်ဆင်ပေးလိုက်ပါတယ်တရားဓမ္မတို့ခန္ဓာကိုယ်ဓမ္မတရားထိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဖောက်ပြန်တာပြည့်စည်တာကြီးတော့မယ်လို့ခေါင်းကအစကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းကြီးတော့မယ်ဆိုရင်သူကဟိုပြေးသွားဒီပြေးသွားလာလို့ရှိရင်သူ့ကိုပဲယင်ဖ
ဥဒိစ္စကိုဖယ်ထုတ်နိုင်တဲ့နည်းမရှိရင်ကိုကြုံဖြစ်ပါလေ။ဟုတ်ပါဘူး။ကြောင်ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်ဖြင့်သံဃာခရီးတွေကြီးဖြစ်ပြီးတကဘုံဘုံမှာဘုံများစွာတို့မှာပဲလောကီဘုံတွေဟူသေးမှာဖြင့်ဥပ္ပန္နဘဝဒေဝနဲ့ရှယ်ခွဲကျွန်းနဲ့ဖြစ်ရတာ။ ဥဒိစ္စမနိုင်လို့ရှင်းညဗာမနိုင်လို့ပါဘုရားဒါပြန်ဥဒိစ္စဒီဃာရမတို့အာသူကပြေးရကိုယုံနာကလိုက်ပြီးဒါကနေရတော့ဒီဃာရမတို့သူကလည်းဥဒိစ္စဆိုတာမောဟအဓိကနှစ်တပ်ပါဥဒိစ္စဆိုရဥစ္စာဒီတဲ့အမနာသောရတဲ့တရားပဲလေးပါးတရားဖြစ်သုံးစုံတုံးတဲမှာသာတခါတဲ့ဥပိ္ပနာပဲဒီပဲဒီစီလျှောက်ပြေးတာဥဒိစ္စကပြေးယုံနာကလိုက်ဆိုတော့ ဒုက္ခရဏဓမ္မကိုကိစ္စံဖြစ်တဲ့ယုံနာဓမ္မကတော့အတုပါဖြစ်နေလိုက်ဒုက္ခသစ္စာဖြစ်နေလိုက်ခေါင်းကခွေးအမိဆွဲတဲ့ကြားအောင်လို့ပဲသတ္တာဖွင့်ပုံမရဘူးမရပါဘူးဗျာရသေးရပါဘူးအကြောင်းဘုန်းကြီးတို့ဓမ္မတွေဘယ်လိုလုပ်ကြရမှာလဲလို့မေးလို့ရှိရင်ဖြင့်ဒီဥဒိစ္စဟာပြောက်သူ့ပေါ်မှာပေါ်ပါတယ်ပေါ်လို့ရှိရင်ဖြင့်မင်းကကျွန်တော်ဘောက်ကွမ်းမလို့မင်းလာတာပဲဆိုပြီးဒီကလာ
bà bé lúc bia tòa yo. Erin nơi khác sẽ giữ được a yala bia ma. Tôi đi chú đi ra, we nara sẽ do yêu đục bê chú la. Udiza nang y mai chú đâu. A xem cái game chưa qua bà bì. Chẳng hô lô mẹ đi à. Bi qua bà bì lúc sơ lô chân rô la. Erin yêu đi ra ra mặt Udiza có phê đáp ra. Ê là ôi sao phê anh chọn dễ mà lo kiếm bà này ôi sao phê chọn dễ mà lo kiếm bà này sư đà ra ra mà đi lê lê sa sa mà thà rò thà khá lê thà bê gà là chúc vật chúc sư chúc mà này mù đi nè hú bà mà sư lô mà sư phú lô thà mà bê bà này tu gà chọn dễ mà mô lá ra vô sao tu gò nức sa nhà này chê mông bê bà bà rô bà này nức sa nhà này chê mông bê lại kè khá chá tu gà chọn riêng có tâm đồ là cái gì à? Chứ đâu là nành quá đấy, khai chả là cái việc này anh đủ ông quên gì đấy cả rồi. Ba ba đấy nhỉ? Cái việc này anh đủ quên gì đấy cả rồi. Cái làm mà được cô lúc xin là lúc mà lúc vào. Ê, chọn cái cái lúc quá đấy khai chả là cô cái chân này dùng làm xung quanh cô ta nằm hồi nhà giàu như mày. Mày ra rồi. Ê, cái việc ra quá là đi, cái chả chọn ra là cái làm mà được. ဥဒိစ္စဖယ်နိုင်လို့ရတာဥဒိစ္စဖယ်နိုင်တာဒါရင်ဩဥဒိစ္စဆိုတဲ့တရားခင်ဗျားတို့ကတော့ဥဒိစ္စအများလုံးလို့ဝိပဿနာမရှိခြင်းဘူးစိတ်ကပြေဟိုပြန့်ဒီပြန့်နဲ့ကျုပ်စိတ်ကိုကျုပ်မနိုင်ဘူးကျုံပြန့်နေတယ်ပြောတာပါအဲ့ဒါကိုဘုရားသခင်ကိုရမကြီးအဇာသာမင်းဒီကလည်းဆင်းဥဒိစ္စမင်းကျုံလုံးမလို့လာတာဒါနဲ့ကကျုံကြီးပြောင်းလို့မင်းရှယ်ကွဲကျုံနဲ့30ပုံထဲမှာဥဝဲပြေဝဲ ຫນ່ວຍອອງໂຕລາໄປດະກາລະແມ່ງໂອຫນောက်ແຈ່ນເດລະເອີ້ລະຈັ່ງຕູ້ຄືຈອມພິດກະລົດອອງຕູ້ໂຄຄິດແຈ່ຊຸບຽດຕະບາຈາເອີ້ລະຈັ່ງບາລີດໍແລະສະຫນາຍແຈ່ຄາຈະລະວິໄຂຕະໄຕຈັນວິໄຂຕະໄຕຈັນທີ່ປະຊານາທີວິໄຂຕະໄຕຈັນປ່ຽນແລະເສດໂກວິໄຂຕະໄຕຈັນທີ່ວິໄຂຕະໄຊຄິດແຈ່ຜູ້ຍະປະຊານາທີມີຢູ່ວ່າດີໂລລະຊຸບໄປເລີຍຄັ້ງມາ ชุบไล่แต่คราวนี้ก็รู้สิได้ไม่รู้ครับเออกูไม่รู้หรอกกูไม่รู้หรอกมันไม่อารมณ์นี่จะกังขา
ပါဗျာလက်ကြောင့်မိမိအားထုတ်နေတဲ့ကမ္မထံပြန်ရှုလိုက်တဲ့ခါကြတဲ့ရှင်ပြန်ဖေရဏဖေပြီးမှရှုလိုက်တဲ့ခရီးကပေါ့မပေါ့စဉ်းစားတာပေါ့ဟုတ်ပါဘူးခရီးပေါ့တယ်ဆိုတော့မသိကြဘူးအေးဒါကြောင့်အကယ်သုဒ္ဓလက်ခံမင်းကျွန်ရှင်သွန်သွန်းလို့လာတဲ့တရားကျွန်စိတ်ပေါ့နေတဲ့တရားဘောကြအဲ့ဒီကျွန်ပဲပြီးမှသခင်လောက်လုံးမှဖြစ်တော်မယ်ကျွန်ရှင်သွန်သွန်းတဲ့တရားကိုဖြစ်ပြရင်
ကိုယ်ရတာလိုက်နေမယ်ဆိုလို့ရှင်ဟိုရောက်သွားဒီရောက်သွားရောက်ခြင်းနဲ့ဒီရောက်သွားတဲ့ခါကျလို့ရှင်ကျတို့ကိုယ်ပိုင်လုံးလုံးရတယ်လုံးပါဘုရားအဲကျွန်ဖယ်ပြီးမှသာလေကျွန်စိတ်ဖယ်ပြီးမှကိုယ်ပိုင်လုံးလုံးနိုင်ပါတယ်ဆိုတော့နီးလေးလေးမှတ်လိုက်ချင်ပါဘုရားကျွန်ဖယ်ပြီးမှကိုယ်ပိုင်လုံးအဲကျွန်မဖယ်တော့လို့ရှင်ကိုယ်ကိုယ်ရင်းကကျွန်ဖြစ်နေဘုရားဥဒိစ္စဆွဲရလို
ကြာတဲ့တော့လာဘူးလို့မှန်ပါပါဘုရားဘောကြဟုတ်ကဲ့လို့ရှိရတဲ့သူကဖြစ်ပြဲရှုတာကမဖြစ်သွားပြီဆိုတော့သူကမရှိသေးဘူးမရှိတဲ့အခါကျတော့မှဘာရှုမတော့သူလည်းပြေးတယ်မရှိတော့ဘူးဆိုတော့မှတကယ်တော့ပြောနေကြတိုင်းကိုကြိုက်တဲ့ကံထမ်းပြန်ရှုမှန်ပါပါဘုရားသူကကံွယ်ရင်နဲ့ဖြင့်ဘုန်းကြီးတရားဓမ္မတွေက ตุ้มมาเผยชาไว้เนี่ยชุโลชิ่งเพียงเนี่ยตุ้ซวยอ่ะป่าบาเลยชุโลเลยอย่างเนี่ยไม่เข้าป่าวครับตุ๊กก็นิพพานน่ะเตียะเว้ยคนเนี่ยอุปาทานะกั่นกั่วแม่กั่นกั่วโพกั่นกั่วแต่เตียะเว้ยเบ้มาตาเรียนดกาธรรมะโหลอโจ่ส่องมุโลลาลาลาจွญเซ็นตุ๊ดต้มมุโลลาลาลาตุ้มมุโลลาลาเอ้ยจွญเซ็นตุ๊ดต้มมุโลลาเลยเตียะโหพะเหมียวโหลก็เล็กขันท้าเลยชิ่งขะเหมียวโหลจွญเป็ดชินโหลครับพะยาสุรุพ่นเนี่ย เตียบวยจิติเอ้นี่อโลชิโลฮ้อไล่มาเสียงเปญมาพี่จงจ้าเอ้ยเตียบวยจิติจิตุไม่จ้าแกไม่จုံแกอ่ะตู้ตัดติเนี่ยตู้ก็จွญนี่เว้ยต้วยท้าเลยจิตุก็จွญตะบ้าเอาหลุดดิหลุดเนี่ยได้ด้วยเนี่ยสกาธรรมะรู้พระสุสุเตียบวยฤเนี่ยจิตุไม่จုံเลยครับพระสุสุฤยังไม่ชินลิ้นฤเนี่ยตะโกอย่าฤอย่าฤปะล่ะฤจิตุไม่มีแกอ่ะ ဘာကြောင့်လို့အိတ်ရှင်မဖြစ်ဘူးကျွန်လိုက်ကျွန်အိမ်ကောင်းထဲမှာကျွန်လှုပ်လှုပ်နေရတော့ဘယ်လိုပွဲလမ်းသွင်းမရောမှသူနဲ့မဆက်တော့ဘူးမှန်ပါဗျာအဲဘုရားပွင့်တဲ့ပွဲလမ်းသွင်းတဲ့ကြီးတာကရှိသေးရဲ့မရှိပါဘူးအဲဒီကြီးလာတဲ့ပွဲလမ်းသွင်းကြီးတွေနဲ့ကျွတ်တို့လွဲခဲ့ရတာဖြင့်ယနေ့လက်တဲ့အထူးပေါ်ပါပြီမှန်ပါဗျာဘုရားပါလိမ့်မယ်ဟုတ်ပါဗျာဒါကတည်းဘလို့ဆိုးတဲ
mà mấy ai lại hạ bà viên nề đông sổ ô ấy xin chồng viên nề lô chứ mà mà cũng thấy ai đấy quên thấy ai đấy nay anh đã đi chết già rồi tôi ở đây sai chồng viên nề đó thì cái đó mà được phép mà cho chồng con con à mấy ai về viên nề đấy sổ là bao giờ cái gì ở đây sai rồi cái gì đó u la bồ đề là tê vi tình hình đi à la mệt đau bồ đề đi à la sửa là tê vi cha cha sinh ra vào đó bảo ông nhớ cho sửa không xin nhà ra tiền cũng ní là bê vào vì sửa tham ra ra ta hô lục cái này là tinh giáo là hô lục thì cái tham ra u bê lục phê sửa là mày sửa ra cũng lên thì cái tiền là ní à vào u la bồ đề nào cái tham ra mày ba lục đi chăng tu gọi yên su bi ba ô đi xa của ba lô bi ô đi xa phi bi su lô mân anh em su mê lan ấy xa mê lan ấy xa mê lan ấy xa vê dâng lên xe ghê lan ấy xa vê dâng lên xe ghê lan ấy xa vê tất cả su bi ê đi su lại cái khai gia ra su đi su ba mẹ lại khai gia ra mê xa vê nè chi biểu quá ba lô ê chi biểu quá ra mà chất ô lô cô bay lô lô thế phải chưa? Em chưa xem có cái mặt gì áo, em phải vào. Đã đó rồi, gì cái đó mà bán? Cái này mà được quá, tao nói gì bao lâu xí cái rồi nó mệt rồi, khai giờ phải ăn cái gì mà được cái gì sao xám đều? Cú là vì sao xám đều? Bao lâu thì ông đâu ra này, bên này vui cái này, sửa sao xám đi ông bên này vui cái này, sửa cái đó thì biểu không lâu đâu. Đã bắt đầu dòng bà lên đâu, sở lời chuyện mọi người gặp nó đã bảo ưu đề xa, tụ ở bao hôm nay. Rốt bà chạy. Ở đây là người mà đi ưu đề xa, chế mong ngày nay,
ကျွန်ရင်သုတ်သွင်းတဲ့တရားကိုကျွတ်တော့မဖယ်ရမရှာတာမလွန်တတ်တဲ့အတွက်ခင်္ဃဝါလူသေးစုကဖယ်ရနေနဲ့ခင်္ဃဝါလူသေးစုကဘယ်နဲ့ဖယ်ရရေးဟောပြောကြတရားတွေသစ္စာလေးပါးတွေနဲ့အလွယ်ကြီးလွယ်ခဲ့ရတာဘယ်သူကမှတ်တာတော့ဆိုတာဖြင့်ပေါ်ပါပြီပေါ်ပါပါဘယ်သူပါလိမ့်냐ပေါ်ပါပါဥဒိစ္စပဲဆိုတာသိကြကြသိကြပါဗျာဒါဖြင့်တရားဓမ္မတို့ဘယ်နဲ့လုတ်ကြမှာတော့ဥဒိစ္စဖ
Hầu đi ra nắng đi lưu sợ đâu bà đi gái đi. Mù là gom hắn đi giang giang. Thì hầu đi ra gom mà nắng đâu. Hầu đi ra gà nắng đó đâu. Bé lúc chết đập bà đâu. Nếu mê rè khá chá là hầu đi ra sợ gà. Nên xí gắn yếu quá, nâu gắn yếu quá, đông gắn yếu quá, miếu gắn yếu quá. Yá gắn xí yếu quá, thay xí yếu quá. Mùi đông dạ xí yếu quá, mùi bế dạ xí yếu quá. Cứ quá chân hữu quá bà lì. Ở đây quá đây ưu đây, ý kê tụ, anh em này bánh này, quá đây đây đây. Bia bông gây ra ưu đây xa lưu sổ thả ra. Tụ quá mạnh nhìn này đây. Ở đây mạnh nhìn này đây của chất hữu gà. Ê đi này phiền. Sẽ cả mạnh nhìn vũ bà gà nà mạ xí vũ sổ lưu chiếm phiền. Chúng sẽ tên đi lúc mà lại. Bà lưu mạch chẳng. Chúng sẽ tên đi lúc gà rà mạ lì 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 xa xa mạ lì xa mạ. Chúng biết là này sở lời chuyện miệng. Bởi chúng đông nó mê rộng mà ổ đứa xa ý chung. Ổ đứa xa xoay hạ của chàng đã khẳng là gì cả. Lại nè ạ rõ. Nào khăn tu gà ổ đứa xa bế tỏa nào khăn lại. Chế khăn lại mà yá giá xí ra gì bế. Bế giá xí ra gì bế. Dạ phiền. Thì ông nào chung mà hốc bài. Dạ chào. Thế chú là gà rà mạ rà xích cả mà nhìn hú ra dòng đi nê rõ phiền. Đi ám thuộc tế bu. Sở lời xin, về lúc mà ác thức phía đồng mà hồ. Chúng anh chính này về, thì khá là lấy sát bác phù về. Ủa thì sao chú xuê rè chính này về lấy sát bác tòa. Thu cái về lấy sát bác tòa lời xin, thì phải ác sử dụng này lưu cái gì đó, ủa thì sao. Thế á miêu miêu này mà chung nghe đó. Thế sao miêu miêu này mà bánh sáng này nghe đó. Cái nó đúng là lưu rè chứ, lưu về lấy tiền bộ. Số này mà số này. Nào đúng là bây giờ sử dụng đi ám yếu mưu, tăng ám yếu mưu này khó kẹp. Lúa kẹp giá ra ra đây là bà rút tạch đi sử dụng bó bà bì. Bà rút bà linh. Nhân đi là át hợp dạng là chúc bà sức gặp mình nhìn ngũ hồ yếu đi ông này. Mà lúc đưa lưu lê sử dụng lúa mưu về bà mì phía bà. Thật khó chạy. Đã biến lúa mưu rồi bà mì phía bà mà bà mì phía bà mà bà mì phía bà mà bà mì phía bà. Không có gì xem về bỏ về. Thế bỏ chứ. Thế là về là đây cả. Thế chú. Thế án này em mặt chân này. Thôi đó bán thầy ra cả nà cả nhanh là phía chứ. Thế chú bà mà mặt phía phù. Thế chú bà bây giờ mà này là mê đây cả. Ôi thế giải chung biến này đây đây. Thế án quá đây này là thế án này tính sẵn. Thế án hóa này không? Ôi thế giải gọi là tôi giống ngàn ngàn lạnh này là. Thế ôi thế giải gọi là ôi thế giải là anh đi qua đó, chân nó sẽ đi ra anh nhau. Ôi thế giả là, giống giả quay ra chỉ để về phía qua biển đó. Chân nó sẽ đi ra là, chúng ta phổ biến để sẽ đi ra hữu bè lại qua đó. Thì áo bè lên đi nhá rồi, thì áo bè lên đi ra là, tôi chung phía này ra là. Ê là đi áo bè mà lên cả rẻ mà đi ra, đi đánh mẹ mập bà. Thì ôi thế giả là, quên là lời xin phía, ngã đi án nàng đi ra là, chung phía này ra là, lại trôi vào. Chúng biết này là một tí giáo là. Thế là cháu đi gà ra mà rồi nó khô gà bạc. Cứ lý ta chúng phía ở đây thế mà. Tên nó chúng phía ở đây thế mà. Ủa đi sợ chúng là thì khá biến phía ở ông ấy sử dụng xin phía. Thì đây sử dụng xí dạ miền thế. Thế anh đã biến tăng ra này chi biểu rồi. Thì khá tiết đồ ủ là vũ đồ dễ bị bảo vệ. Thế là sử dụng này lưu cái gà ra lên. Ủa đi sợ là chết đồ bà lâu thả. Thế áo quá rồi mưu mưu này lùa chi lùa cái gì đó. Nè, tôi bà lâu thả. Chúng tôi là ếm biển cũng thua giá của bà. Ếm biển lùa chi nhé đó bè. Thế bà chá. Ê, ổn đi xa lùa đánh lại bí thị cả là nhé đó. Cả là mà đủ phía sử dụng thế áo quá mưu mưu. Thế xa nhà mưu mưu này quê kê lùa kê. Lúc khá rồi mà rằng nuôi bí thị cả là nhé đó chứ. Tu đề số đề thì à, xa mà xa phía bà lì mê. Về đi áo bà lì mê. Bỏ chá bà lạ. Ồ, bà bì áo lông bì áo mà rì, khu xe phô nhìn là tui. Khám nhá rì bì áo lông sở lê xe em xe. Vâng này cháu,
đi khán đài đi tham bì đi ở đâu khán đài đi tham bì cái là gù lên đây này ở đâu vậy sao mà đi đâu cả sao mà đi bên này nam u cái kem u đi sao u quên u đi xuống đâu cả đi này ở đâu khán đài gọi đi tham bì cái là hồi giờ đi vào hôm nay đi nhiều tòa bì cái là lễ bát địa vào lên lễ rồi mấy thâu rồi xin xin nào đúng là ưu thế sao mà anh nghe được vậy nào đúng là giờ cô mà nói về vụ xử lý chuyện thì khán giả nhìn này, quay khán giả nhìn tham vi này léo quá vậy, anh chắc khán giả tham vi, anh bớt ra đi đi vào, chỉ để cái là mà rồi, chết na thì ào hoa, nếu như thì ào hoa chết thì cái rùa rùa đón nó rùa rùa sa sa lu, rùa ôm đi ra này rùa nhảy ra, phát sinh đây rồi, anh đi mà rồi cái là mà rồi, cái ào là hoa nhảy ra, sẽ phải hoa này để mà cái thứ gì sẽ chú vừa ra về hoa này là cái nhà đâu à? Mama mi vui soi mà chung chân này. Mama mi vui soi. Rút chung mà lên nhà. Anh ra đi học điều lên đâu vì cái là vốn nhà ba mẹ chú đi nhà liệt thoát đấy. Ba mẹ u là u họ bà lên nó bê chém mà luôn bê lên chém. Chung thế đấy chém làm mà. Bê chém mà chả. Đi qua đây mà chồng chung phi ông, tao bảo phi ông lúc này thế đấy. Soi ra đi xí bà đấy xơ rồi. Thầy thì học viên là đi đánh bộ nhá, bộ chứ, thầy đã biết thầy làm mà rồi, ông đi ra giảng chuyện, à em mà nói số quá đấy, thầy về, thầy sử dụng này lừa ông đi học viên này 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 lừa ông, thế sao nhà nhiều nhiều này mà sợ sao, từ lúc đấy thầy vào là sửa lại thầy làm mà rồi, giờ cũng không ai biết thầy đi khám, rồi qua thầy đi khám mà rồi. Yêu cầu nga đi ở đâu gần nga yên a giữa nia. Yêu cầu gà nga gô yên a nia ra. Old đi ra mân nài lô. A yên riari, a yên riari, luege lô, gùi a chan nia. Đi gà lô yên lê, gọi nha. Gà gà, old đi ra. So rè bian nè sè la rèn chuan sè ku, a yên uy bà nga chu bì đô ma. Hôn yêu lô bên nè giáp chị tè kèm tang bì bian bì chu bà. Bao bà giáp. Ode sao đi gọi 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 chú ở đây là chú dạy kia đấy, mà không lẽ bạn đi vào đây ăn nhà nào đấy, chú ở biên đi nấu cơm nhà quen, em chơi đấy anh, thi hàm anh ấy gặp bị âm thua đi vui chú, chú đi luôn đấy, không phải là chú chơi, số bây giờ anh má cái này đi làm anh là vui, má cái này đi làm anh là vui rồi đấy là cố cố xả, chơi chú đâu không được cái lâu xia là mà lâu à đi vui rồi đó, nghe chưa? Nào sâu lại, xe tu lại. Nào sâu lại, xe tu lại. Tu sĩ cái lông này của anh, nó nhớ mù thân. Tu sĩ đề bè của là tu bè áo mê. Tu sĩ đề bè bè mà lâu à dê vui lụ. Sui. Tu sĩ đề bè bì bì ra mô tò gà thà. Tu bà chà. Tu sĩ đề bì bì ra gồ rộ. Tò gà. Nên đà rì ngà mà sui nhà rì bà lạ. Tu sĩ bì bì ra rì bè trà bà thà bà lạ. Toga, suy. Mabu ra ghê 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 vô lại xin lâu quá lâu đi. Thế bây giờ tôi đi ra ra mà rồi, mà đá phụ đá mà hậu cả là. Hậu cả là. Vì vậy tôi sẽ gọi đó là ông mình đi ra. Mà vì vậy tôi sẽ đi gọi này lâu đi ra là mà lâu quá đi rồi, khai đi ra lâu là tốt cả phiền. Lâu đi ra đi ra ra nó là sẽ gặp mà chế mà nạp phiền đi ra nè. Mà lâu đi ra cho là lâu lên lâu đá mà quên là tốt cả phiền. Thế bây giờ ra mà rồi, có cụ xa xử lại đi ra đi. Câu sĩ đàn kết đàn cụ kết đàn, câu sĩ đàn sơ sơ hoa cụ kết đàn dư đi đi. Câu cụ sản sơ sơ hoa đề, lâu cụ dư lê sĩ đề.
ตัวอะไรซะซะว่าได้เอาก็กระดากระดาดุษริตตุษริตปิ้วปี้ดาดุษย์ไม่ปิ้วละเด้ตุษย์ไอ้ตัวกูตัวสึกกะโหยอกดีอกเย็นนี่ปิ้วปี้ดาดุษย์ใช่ใช่ยอกตัวละไม่ปิ้วเด้ตุษย์ใช่สิโอ้เอ้อล่ะว่าขอจังโกโกซะซะละนะเพ่นอปิ้วอ่ะปี้ดาดุษย์ก็เลยสึกกะยอกขึ้นยอก มาปิ้วไล่อ่ะเด้ๆไม่ปิ้วไม่เด้ๆตู้ใหญ่เด้โหลุบตาก็หอกแกหลุบตาเด้ก็ไม่รู้อ่ะเด้อู้ตาเด้ก็ก็หลุบพี่เด้พี่ตั้วก็ตะบอดจักหลุบพี่ดาก็อกุโตเป้ตั้วด้วยไม่หลุบเด้อ่ะก็เลยซวยเลยหลุบพี่ดาก็อกุโตไม่หลุบเด้อ่ะก็เลยซวยน่ะหลุบผิดตาล่ะโหลไม่เปลี่ยนดอกเออหลุบผิดตาล่ะโหลไม่เปลี่ยนดอกแล้วไม่หลุบผิดดาเป็นตู้อ่ะตู้อ่ะตู้ กกุษะဖြင့်ล่ะตบอดจ้ะตัวอยู่บาဖြင့်ရှင်းมั้ยล่ะตัวเนาะเดี๋ยวธรรมะรู้เตียอุทุมเลยส่วนลาดะบาเลยเตกันนี้มาล่ะดีนี่ชื่อมาลาเลยสิเตียอุทุมเลยส่วนอ๋องาတော့เตียอุทุมมาเว้ยสมมาเว้ยอ๋อดีโหไม่อยู่บาเลยล่ะดิไอ้ชื่อนี้เลยเออรู้เสียเลยไอ้ชื่อเลยชื่อนี้เลยตัวกั้นก็ใช่ครับ อ่าแม้มล่ะเนี่ยโซบี้ดิกาละตู้โหไนษะญาณเนี่ยญาณเนี่ยฉิมมุ้งไปเลยจังครับครับกกุษะกูบาลุเพียญาณเนี่ยฉิมมุ้งปีดิกาละเปียเลยตู้อ่ะไม่ปิวบาเปียเลยตู้ใหญ่เลยเอาไงเลยอุตตระนี่ไม่รู้บ่ปิวบาเปียแล้วตู้ใหญ่ดิเอาไงอุตตระนี่ไม่รู้บ่ไม่รู้จิบาดิกาธรรมะกูถุโถเลยเนเน่ทุบปะบาเมตัมมะตะริกะ ทุตุจีสรแล้วธรรมะโตโตไปเปล่ามั้ยงาไม่ได้จําเนาะงาจํางาเนี่ยหลุดได้อย่างเช่นเมงาไม่ฉะซะเลยหลุดได้บ่ลงเลยตะโกเนี่ยดิทุจีตะยาแล้วนอกงาจํางาเนี่ยยี้ลาได้คาจ้ะแล้วดีแล้วเป็นเฉยๆนั้นน่ะคุบอย่าไปตะยามันน่ะฉะหลอกคงมาแยกดอกใต้ปี่สู่ดาเนี่ยหลุดได้อย่ารู้ก็หลุดนี้แยกบาเลยสุบิใต้ปี่สู่ดาเนี่ยหลุดได้อย่ารู้ก็จักหลุดได้อย่ารู้ก็จักพี่ดิกาแล้วไอ้นี่มาเว้ย เออวอซาเรเลยยีบาเรชุบิทุกขมมาละเปียวเรนวนณียีเมียวเรนุ่นเนี่ยกว่าก้าวมนต์ซ่าอ่ะเว้ยอย่ารู้ได้จักพี่ปินเซนเลยจักพี่เอ้ก้าวมนต์ซ่าอ่ะสุบิทิกาตุยีโจมุชุบิทิกาละอวดิเซมยันบิทิกาละนี่ရှင်ตาลิพุทธิยาจีก็แลทีนี้บรรลุช่วยอ่ะบ่รู้อ๋อธรรมตริกะช่วยอ่ะมั้ยทีนี้อย่ารู้จักเลยนี่นวนุตะเมนเลยซ้ําแม่นี่สุตั้วพี่ ตะกาเตอุละกูตะริ่งตั้วยัดมันน่ะครับยัดแต่ขาจ้ะแล้วตุสิทธิ์เนี่ยมาซ้อนเลยบาดีน้อนโนซ้อนล้องเนี่ยเลยใส่บ่ล่ะมันน่ะครับบ่ล่ะเนี่ยရှင်ไตรปุตติยะเลยช่วยมาอยู่ดุติยะเพชรสุภีกาละตนาบาเลยสุภีกาละเอ้ซ้อนล้องพี่จั่วไม่ตั้วกูดีแท้มาว่าไอ้แท้มาว่าคงไม่เอ้คงไม่ได้ขาตูก็ตูแลดีหน้ามาน้อนโนทําไมก็ซ้าแยกอศีลตาริปุตติยะแล้วตูก็ยัดขายยัดขาอศีลตาริปุตติยะแล้วคงไม่ ဒီလိုနဲ့ပဲနေပြီးဒီကလည်းနောက်သူလည်းစသောက်ပြီးရှင်သာရိပုတ္တရာတရားမှာဟောလိုက်တရားမှာဟောလိုက်တော့ကုက္ကုစကဝန်းလာမှန်ပါဗျာတရားမှာဟောတော့ဩတရားတော့မှန်ပါပဲလေငါကနှစ်ပေါင်း90နဲ့လူသားယောက်ပြလုပ်ထားတာဒီချိန်မှဝန်းလာမှန်ပါဗျာရင်းမိကလားမှန်ပါဗျာအဲပြုတ်ပါပြီးတော့သူစိတ်ကြီးဝန်းလာမှန်ပါဗျာငါကပြုတ်ပါပြီးတော့သူစိတ်ကြီးဝန်းလာတယ်ဆိုတော့ရှင်သာရိပုတ္တရာတရားလေးနားပြီးတရားခဏနားလ
này rồi xem ra họ là giáo bài ra đưa rồi bây giờ mà xây mình gì nên ngay cái ngay như ta thà đấy lúc đó xây gì cả giờ thì ác quỷ rồi ngay vô bên mà đi về số bên đi cả là ấy xây nhà này cố cố sửa nó cái hạt giống nhau ấy thì nó cái hạt giống nhau cái khai giờ là xem lại một cái biểu này thế là gì xây mình nhau này thế là gì cái bộ này ta trả lại chứ xem mình mấy người ta trả lại là ai xem mình mấy người ta trả lại โอ้เรื่องอะไรเรื่องเดียวกับเขาเนี่ยกูจะว่าไม่คุ้นนี่เราพยายามดีดีกันแล้วเสียหัวเลยเสียหัวเราแต่การที่เราอุลาบุรุษที่อาศัยเข้ามาเว้นน่ะเว้นน่ะเออเพื่อเดินยันเนี่ยเว้นน่ะเพราะอะไรเพื่อจะได้เพื่อเนี่ยเว้นน่ะเลยข้าเจ้าเราเพื่อมาเขมรุตัวเราไม่กล้าอุ้มเราอุลาบุรุษเพื่อเนี่ยเว้นน่ะเลยข้าเจ้าเราเพื่อมาเขมรุตัวเราไม่กล้าอุ้มเราอุลาบุรุษเพื่อเนี่ยเว้นน่ะเลยข้าเจ้าเราเพื่อมาเขมรุตัวเราไม่กล้าอุ้มเราอุลา
phải cái gì thì cả là
Now the other Hananya, the other Shukane. Shukaya, or do the Gala said, the Gala Kanya, Yawabi, Sian Baribuya, D. Vida Maria, where the guy is, D. Vida, near Yawaja. Madam Sahuno. Dana, Sian Baribuya, Joa, two other Indians will be Sian Baribuya, and he like Uraboya. Like will be Bianwa. Yam is the Gala Gala Lama, no acuity. ဒီဓမ္မတရားခေါ်သားရည်ရည်နွားရည်တယ်ဒီကလည်းဒီနေ့ဆိုရင်ဒီနေ့ရည်ရည်ဒီနေ့ကနွားနေဆိုရင်ရှင်သာရိပုတ္တရာကလည်းဒီနေ့နွားနေနွားခွေသေးတယ်ဆိုတော့ဒါတရင်ကြီးကပြန်သွားပြန်သွားတော့ဘုရားကွာရှောက်ဘုရားကွာရှောက်တော့ဘုရားသခင်ကိုယ်တော်ရည်ဓမ္မတရားခေါ်သားဗျာတဲ့လုံးလဲနားနားကျင်ကနေတယ်လူကရောက်ကြကြီးလှုပ်လာပြီဒီနေ့ပဲရှင်သာရိပုတ္တရာနွားနေဆုံးကတ်တယ်ဒီနေ့ပဲလိုက်ပေါ်ရ
ဟာငါကျန်ငါနဲ့တန်ကန်းပါလားဗတ်စားတဲ့ဥစ္စာကြီးဗျာဒုတိတာပြေသွားရတယ်အိုးအနုလောမညာရတယ်ကွာသင်္ခါရဝိခဏညာရတယ်ကဲဘယ်လောက်ထူးရှာရပါဗျာဘုပ္ပုစာတတ်လိုက်ရှင်းမလားရှင်းပါဗျာအဲ့ဒါလူတူတယောက်မှာတရားဓမ္မတို့မမတော်ရှင်းနေတာဘယ်သူမှမရှိဘူးရှိပါဗျာအပြစ်တွေကတော့မရရှိတာအဲ့ဒါဘယ်တော့မှမတွေ့နဲ့ရှင်ပါဗျာညာဘုရားတို့ဒီညာကြက်သွားလို့ရှင်တခါပြေဘာမှအစိုးရင်နေကြ ဘာမလို့ဒါတော့ငါ၅၅တိုင်းတနေ့၅ရောက်၁၀ရောက်ပထမဆုံးကတည်းက၅ရာ၅ရာတယောက်ရောက်တတ်တာလေတမရတိကတတ်ထားတယ်အဲဒီတော့ကြီးကျယ်တဲ့အကုသိုလ်ကြီးကြီးကျယ်တွေလောက်ထားတာတောင်မှဘာနဲ့ကပုဂ္ဂိုလ်စာဖယ်ပြီးရှင်သာရိပုတ္တရာဖယ်လိုက်ရင်းစားတယ်ဒါကြီးတဘောမဟုတ်ဘူးရှင်းပြန်သဘောတွေပဲဒါအသာချိတ်တာ ကျိုးဟောတာကနှလုံးသွင်းတယ်ဆိုပြီးဥပဒနာပဲကနှလုံးသွင်းခံလိုက်တော့သင်္ခါရဥပဒနာညာရောက်တယ်သင်္ခါရဥပဒနာညာပြီးရင်အားလုံးတရားတော်မှတော့မှမဉဏ်ညာကြံတော့ကဲဘယ်လောက်ချက်သွားလဲဒါပါပဲချက်လိုက်ကြတယ်ဆိုတာရေးမိဘာပဲလိုက်ကြအဲခင်ဗျားတို့ကဏ္ဍငါမခဲ့ရယူရတယ်တေးခဲ့တယ်တရားအထုတ်ကဏ္ဍမှလာမယ်ဆိုရင်သူ့ပြည့်ပြည့်ရှုရှာလိုက်တနည်းအားဖြင့်လည်းမောင်းငွေပဲနေလိုက်ကိုလ
ောင်